Oke guys, kita mau mereview ayam yang dari Thailand, custom. Pertama kita ambil yang ini nih. Susah, ini dulu aja nih. Sini. Ini ayam yang galak guys. Nih. Dari Thailand. Pacekannya 5 juta, pernah ditawar domba. TSM Sandor. Ini cowok. Ini cewek. Ini agak ngorok ya. Ini kenapa nih? Yang tahu rekomendasinya. Terus ini apa guys? Yang tahu? Ini anak-anak Saigon. Oh, kita campur sama anak Bangkok. Nih dalam sini. Ini dalam ada kecil. Kecil. Kalau ini Bangkok. Bangkok klasik. Babonnya kita umbar biar nelor. Yang itu. Sekian dari saya, terima kasih. Oke, dadah.